Имам Шамилил заманаялъ Николаясул солдатазда кколаанила Дагъистаналда ругел гӀадамал людоедал, ай варваралин абун, ай кутакаласан квешаб балагьи букӀанил. Гьелъ имамасул чӀварал муридзабазда тӀад муслат гьабун, квер къутӀун, гӀин къутӀун, мегӀер къутӀун гъодинал жал гьаруй рукӀанил. Цинги Ахбердиласул МухӀаммадица ккунила, цинги Николаясул армиялда гьуркьур рукӀарал ункъо-щуго-анлъго поп кквезеги ккун вачанила бусурбабазул рахъалде. Гъура цинги чӀварал Николаясул солдатал рукъизе тӀамунила гъол жодор динияб къагӀидаялъ, хадуб цо кӀиго къуялдаса нахъруссунги риччанила, гъоз бицун буцинги дол бусурбаби нилъеда ккухъе гьедин абизе квешал чи ратичӀин абун, доб къуялдаса нахъе бусурбабазул чӀварав чиясда тӀад додинаб тӀад расанди издевательство гьаби доз танила. БичӀчӀулеб бугури, исламияб дин, гьеб ккола берцинлъиялъул дин, гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Щайин абунани, нилъеца нужее цебехунго дарсазда бицун аралдасан ккола, цебехунго Гъазватул ХӀунайналъул бицулеб бакӀалда, кинаб отношение бусурбабазул букӀулеб бусурбаби гурездехун, неца аб щиб бицулеб, жакъасел къуябаз Кизларалда дуба-гьаниб ккараб жо гьеб исламияб диналъул нух кколаро. Дин гьечӀонигицин гӀадаллъиялъул, муруваталъул нух гьеб кколаро, херал руччаби чӀвай, бичӀчӀулеб бугури, руччабиги лъималги, веце цугидабги гьеб чӀвай исламалъ кидавцин абуларо. Исламалъул диналъ рагъул майданалдагицин чӀужугӀадан чӀвазе йихьизаюларо данде яхъичӀунани. Нилъеца нужее гьеб бицана, Халид бну Валидихъа чӀужугӀадан чӀвайдал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас аби хехго Халидида гьеб иш тейин абейин абун. Цинги гъос аби данде ягъизе яхъун рагъул майданалда ккараб иш бугин абун, аварагас аби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб Аллагьасул хӀукму-къадар бугин абун. Амма исламияб диналъ лъимал, руччаби, чӀужу, гьел чагӀазде тӀаде квер бурхизе ихтияр кьоларо, гьединанго бусурбабигун цадахъ ругел цугидал диянаталъул чагӀаздехунги квешаб бербалай гьабизе ихтиярги кьоларо, ще, гьединал квешал тӀабигӀаталги хӀалтӀизарун, гъол чияз тӀукӀалъ исламияб дин бусилищ? Бусуларелъидал, кидавцин бусуларо. Нилъеца нужее цебехун бицунана, Кизларалда цебе ккарабги бицана. Цо балконалда яхъарай херай гӀурусай егунигила, мадрасалдаса мутагӀилзаби рачӀулаго, жодоца цинги гьуркьуб салатги битӀун, цинги «Аллагьу акбар» абидал, егунигила дой: «Ложись, ложись, они от этого начинают», илан гури. Гьединаб хӀинкъи ккезабун буго бищунго лъикӀаб «Аллагьу акбар» абулеб рагӀиялдасан гӀадамаз. «Аллагьу акбар» абулеб рагӀи гӀадамал хӀинкъизарулеб рагӀи гуро. «Аллагьу акбар» абулеб рагӀи ккола махлукъаталда Халикъ рекӀеде щвезавулеб рагӀи, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нужее цебехун бицунана, нилъ хадур цинги кӀиабизеги нахъ руссизе кколел рукӀи халабун, нилъер жакъа къуялъ бугеб ситуация халабун. Абу-Бакар асхӀабас абурабги нилъеца цӀалана, васият гьабун хъвалаанила аскаралъул бутӀрузухъе, гьединго гъазаваталъ улезе васият гьабулаанила. Гьеб васияталасан абулеб букӀараласан ккола гъос: «ФахӀфазу гӀанни», нужеца жиндасан цӀуне, 10 васият гьабулев вукӀараб: «Ла тахуну», хиянат гьабуге, «ва ла тагъиллу», нужеца ненависть, ай ракӀ хъублъиги гьабуге, «ва ла тагъдиру», рекӀкӀги гьабуге, къутӀи кьураб мах хияналъе рекӀкӀ гьабулеб буго. ولا تمثلوا, нужеца чӀварал жаназабазда тӀад издевательствоби гьаруге. ولا تقتلوا طفلا صغيرا, лъимерги чӀваге гьитӀинаб. ولا شيخا, херав чиги чӀваге, كبيرا, кӀудияв. ولا امرأة, чӀужугӀаданги чӀваге. ولا تعقروا نخلا, нужеца гъозул чамасдакги гъутӀбиги къутӀуге. ولا تحرقوه, гьел рухӀизеги рухӀуге. ولا تقطعوا شجرة مثمرة, пихъ балеб гъветӀги къутӀуге, фасалъи. ولا تذبحوا شاة ولا بقرة ولا بعيرا, я гъозул варани, я гъозул гӀака, я гӀиялъе жо гьебги хъуге, إلا لمأكلة, нуж хӀажалъун кваназе гуруг. وسوف تمرون بأقوام, нуж хадур ине ругила къавмалгун, قد فرغوا أنفسهم في الصوامع, жал кинабго тун килисабахъ жанир ругел, فدعوهم, нужеца гьел те, وما فرغوا أنفسهم, гьел жал жинде чӀараб жоялда гьел тейин абун. Гьединанго нилъеца бицуна нужее цебехунго, мугӀагьид абун нилъгун къутӀи гьабурав чи вукӀулевлъи цугидаб диянаталъул. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من ظلم معاهدا», щив чи вугонигийила, нилъгун къутӀиялда вугев чиясда зулму гьабун, أو انتقصه حقا, яги гъосул хӀакъ ккун, أو كلفه فوق طاقته, яги кӀолареб гьир гъосда тӀалъун, أو أخذ منه شيئا, яги гъосдасан жо босун, بغير طيب نفس منه, гъовги разилъичӀого, فأنا حجيجه يوم القيامة, дун вугила къиямасеб къоялъ гьевгун дагӀбадулевин абун. Ва гьединго ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, хъвалеб букӀарабги аскаралъухъ: «والوفاء وفاء», къутӀи тӀубазабе, къутӀи тӀубазабе. «لا تظلموا اليتيم», нужеца ятимасда зулму гьабуге. «ولا المعاهد», нилъгун къутӀуда вугесдаги гьабуге. «فإن الله خصما لمن ظلمه», Аллагь вугила къиямасеб къоялъ гьесул дагӀбадулавин абун. Гьеб Тариху ТӀабариялда жиб хъвалеб бугеб. Мустамин, аман тӀалаб гьабун вачӀарав чи, нилъгун аман тӀалаб гьабун вачӀарав чи, Къуръаналда жаниб аят ккола, цинги Аллагь жиб рехсулеб бугеб Сурату Тавбаялъул анлъабилеб. بسم الله الرحمن الرحيم. «وإن أحد من المشركين استجارك», мушрикуназдасан цониги чиясила дудасан цӀуни тӀалаб гьабунани, аман тӀалаб гьабунани, «فأجره», дуца гьесие гьеб кьейила. Щиб гьабизе? «حتى يسمع كلام الله», гьев чиясда Аллагьасул калам рагӀизе букӀине. «ثم أبلغه مأمنه», гъобги рагӀун гъосие дин босизе бокьичӀунани, дуца гъов жиндир ракьалде божараб бакӀалде щвезаве. «أبلغه مأمنه، ذلك», гьебги, «بأنهم قوم لا يعلمون», гьеб бугила къавм жодода лъаларебин абун, жодода лъалареб къавм бугила гьеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Исламалъул цӀаравда батӀа-батӀиял жал гьаризе лъугьула щиб абун, тӀуцебесеб эргаялда жагьиллъи, кӀиабилеб эргаялда дамакъаб гӀелмияб бичӀчӀи бугониги, гӀелмуялъул сущносталде чи щунгутӀи. Нуца халабе, СССР биххараб къоялдаса жакъа къоялде щвезегӀан, хасго гьаб Хасавюрталъул регионалда жаниб, чан букӀичӀеб динияб дагӀбаги къецги, щиб гьелъ кьураб Хасавюрталъе, щибго кьечӀо гьелъ, щиб цебе тӀураб? Экономикай цебе тӀураб, дини цебе тӀураб, гӀадамазул нравали цебе тӀурал тӀабигӀатал щиб цебе тӀураб, щибго цебе тӀечӀо. Щегурелъидал динияб цӀаравда гӀемераб марага лъугьана къварагӀел гьечӀебщинаб хъурт, лъалесги лъаларесги бицизе лъугьун. Гурищха? Лъалесги лъаларесги. Мисалалъе босани, цо-цояв вахъун щивго лъаларев чи Сайидуна абизе бегьуларила аварагасде. МухӀаммад лъугьана, гурищха? Машаллагь, Аллагь цо авулев чи. Цогидав вахъана цинги. Цогидас байбихьана цоги батӀияб абизе. тӀаде вахъи бегьулев рагӀуларила Аллагьасе гуругух. Гурищха, машаллагь, авги цӀакъав вас. СахӀихӀул Бухариялда жаниб гурищ бугеб? Достоверный бугищ, достоверный бугищ хӀадис? СахӀихӀул Бухариялда жаниб гурищ бугеб, СагӀд бин МугӀаз вачӀидал, Хандакъалъул къуялъ жинда лъураб ругъун букӀун, унтун вукӀиялъ, Бану Къурайзатаздехун аварагас рагъ гьабулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доз хиянатлъи гьабун букӀун, жив вачӀизегӀан цебехун ансаразул доздехун союзничество букӀия жиндие бокьун, гъол ансараз жодоцаго дозе хӀукму къутӀизе лъукъарав СагӀд бин МугӀаз вачӀулаго хӀамидаги рекӀун аварагас абичӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Къуму иля саййидикум», нуж нужер саййидасе рахъайин абун. Авараг лъаларугойищ вукӀарав тавхӀид, авараг лъаларугойищ вукӀарав цогидаб жо? Бугеб унти ккола хӀакъикъаталда щибго лъаларел гӀадамал лъалеллъун гьаризелъул. Гьеб буго бугеб унти. Яги цо-кӀиго сон гӀараб улкаялда барал цо-цоял Египеталда цӀалулел, дурацинги пирамидабазде туристалги рачун гидлъи хӀалтӀулел рукӀарал дура цӀализеги цӀаличӀого, Сириялда рукӀарал машинаби анир рачулел рукӀарал ричизе, гьединго гьуцӀуби чулел рукӀарал къасе къачӀечӀо бизнес гьабулел, цинги анире щордал лъугьарал чӀехӀиял вализаби, шайихзаби гьариз. Гурищха? Машалла, шлён-клён. Гурищха? Батана лъикӀаб почва динияб цӀаралда, тухумалда ккана гьав жодор гӀадинасев гӀалимчи вахъун вуго дай гӀараб улкаялдагуйилан. Гьел жал хӀана Дагъистаналъул халкъалъе, берцинго Дагъистаналъул халкъалъе бичӀчӀиги лъайги кьун букӀарани, дагӀба-рагӀиги тун, жакъа нилъ ругеб гьаб тупикалда нилъ рукӀулароан кидавцин. РукӀулароан кидавцин. Гьелъ хъвадулев тӀарикъаталъул камилал гӀадамаз, устарзабаз жив-живасе цӀар бокьун цӀанда бурухь бан бугин абун. Гурищха? Жив-живасе кӀудулъи, цебехъанлъи, бетӀерлъи, гьаб, доб, гъоб къварагӀун цӀанда бурухь бан бугин абун. Исламияб диналъ дин гурони гӀадамазул муруаталда къартӀалда рекъулищ руччаби чӀвай? Неца нужее цебегӀанго бицана, цебегӀангоха къиса, цинги Ставрополалда ккараб коммунистазул заманиялъ. Доба цояс букӀун буго вечер гьабун жиндирго день рождения иш букӀараб, щиб цинги букӀараб абун. Доба доб цинги асаб гьабулаго гьудулзабиги ракӀарун, гьекъолеб жоги букӀинарищ добахъа, Уммул Хабаис, чороклъалабазул эбел анаша гӀадинан, цинги асул гьудулас асул чӀужуялда тӀад кверги лъун тост абун буго. Гьанже кеблъарав ав киналго рукъуре нахъ руссидал лъугьун чӀужуялъе рагӀи-гаргар гьабизе, дос квер лъезе щейин тараб кӀигъажалдайин абун. Айги йикӀунатилаха дамакъа жо биччан, айги йикӀунатила гьалъги абун буго дуцаги, дос доб лъурама гьурмалъ жо щейин досда бачӀебин абун. Цинги ццин бахъарав Хочбар, хасго 100 граммалъ цинги цӀакъго-цӀакъ къвакӀизавурав, унахъарав къойги бусарав кӀиречӀчӀулевха, туманкӀги бусун вуртарав чӀужуялдаги ясалдаги хаду, ясалдаги хаду. МуцӀида нахъа дол чӀедал речӀчӀарав муцӀида, муцӀида нахъайги чӀужу чӀварай. АхӀи-хӀур рагӀун мадугьалихъе ячӀулей йикӀарай, мадугьал дой чӀварай. ТӀаде гьубуллъухъе ячӀулей йикӀарай, дой чӀварай. Цинги дова туснахъалъув вукӀарас нижее бицараб жо буго, лахӀ чӀегӀераб расгун вачӀанила дов жаниве, жинда абулаанила дос жиндие смертный казнь кьеладе кьеларудайин абун. Досул дело цӀалани жинца доба хъван букӀанила: «Он убил женщин, как куропатки», – абун. 17 лъимер бугоанила дос ятим абун. Куропаткаби гӀадин чӀвадулел чи руччаби рукӀулищ ва щиб тарихалда гьеб букӀулеб? Щиб тарихалда гьеб бугеб? Руччабазда тӀаде квер борхи бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Гьел жал исламалъул тарихалда хӀалтӀизарун рукӀарани, лъица ислам бусизе букӀараб? Цинги гьединал жал гьарун цогидазул бусанищ гъоб? Чингисханил букӀа, цоги-цогидал, цоги-цогидазул букӀа. Монголал бусурбабилъун кин сверарал? Монголал, Тимурланг, гьев ккола ислам бусарав чи, Тимурланг. Щиб абун? Бусурбабазул берцинал тӀабигӀатал рихьиялъ. Берциналха жодорха цинги тӀабигӀатал гӀадамалгун жура-хъурай бихьиялъ, гьедин бачӀана монголазул армия исламалде, дуниял гӀалам гьар-гьадизабулеб букӀара. Гури бугеб? Жакъа щиб бугеб? Жакъа. Цинги бетӀер цӀурараб цо халкъ, дозул дол мазгаби холодильникал жани цӀурезарулел цо тайпаги заграницал чӀезеги чӀун, дубаса морозильникги хӀалтӀизабун, хӀакъикъаталда гьел щиб кьулеб бугеб жакъа исламалъ, щиб гьел кьураб, цониги гӀараб хӀукумат бихьизабе гьел жал цебетӀураб. Гьединищ исламияб дин цебетӀезабулеб? Исламияб дин нилъеда бихьана, Маккаялъулгун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца къутӀи-къай гьабидал, перемирие рекъел гьабидал, 10 суналъул болжалги хъван кинабго дозие лъикӀабги букӀун къурайшазул мушрикуназе. Хадур жодоцаго доб къутӀи хвезабура 2 суналдасан, 2 суналда жаниб, асхӀабзабазе Маккаялде ине щвеялъ, дура жанир ругелгун кӀалъазе щвеялъ, Маккаялда ругел Мадинаялде рачӀизе гӀагарлъиялъухъе изну кьеялъ, кин къукъаб заманаялда жаниб, гьеб 2 суналда жаниб чан аза-азар чи исламалде вачӀичӀо, чан аза-азар чи. Жакъа бусурбаби дуниял гӀанцӀун руг. Дуниялха бусурбаби камураб ракь гьечӀо. БукӀун щиб кьелеб бусурбабаз? Щиб кьелеб? Щиб кьелеб? ХӀакъикъаталда нилъ киналго ккола гъура гӀайибиялха, киналго. ЦохӀо чиясда гӀайиб букӀуларо. Бокьараб жоялда обществоги букӀула гӀайибияб. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе нилъеца дир досул батӀа гьавичӀого лъималазе, нилъер умумуз гӀадин гӀадлуги гьабун букӀарани, дозие дол гӀадлу гьабураб махалъ дол умумул чӀехӀиязул рахъги ккун букӀарани, лъималазул рахъги ккун, гӀадлаби гьаризе рачӀичӀо чӀехӀиязе. Дол нилъер умумуз гӀадин, дол нилъ лъикӀаб хӀалалсан хӀалтӀуца зурунги рукӀараланани, дол нилъер умумуз гӀадинан адаб гьабичӀеб махалъ тамихӀги гьабун букӀарани чӀехӀиязул, дол нилъер наслаби додин кидав хьвадулароан, кидав хьвадулароан. Обществоялда жаниб цо жо лъугьараб заманаялъ, кинаб букӀаниги долеб бутӀа обществоялъги бусула гьелъулъ батӀалъи гьечӀо. Жакъа наркомания Хасавюрталда тӀибитӀулеб бугунани, цо наркоманас цо къварагӀлечӀеб ишги гьабунани, цохӀо дов наркоманасда бан доб чӀоларо. Доб чӀола гӀагарлъиялда бан, дов наркоман вукӀигилъан руцӀцӀун чӀарал, дов наркоман операция гьабулев больницаялда вугунани, киналго гъуре ракӀарулел галочкаялъ гӀагарлъи цӀухун, амма дов гьаб унтиялъул дозие ургъел гьечӀеб. Гьединанго доб бакӀалъулъ гӀагарлъула общество ще, досие дол таблеткаби ричулел рихьараб махалъ дура гьанир инигун жужуас дол чагӀазе абичӀеле, нуж гьаклъунищ ругел, нуца нижер наслаби чӀвалел ругурин абун. Гьединанго дов наркоманасулъ гӀахьаллъула хӀакъикъаталда щиб? Цинги цоги-цогидал динияб рахъ букӀа, дунияб рахъ букӀа, школа букӀа, цогидаб букӀа киналго. Щай хӀукуматалъ чанго азазаб бюджет биччараб махалъ тӀад гӀадлу дозги гьабизе ккола, тӀуцебесеб умумуз, хадуб школабахъ, хадуб мадрасабахъ, машгитахъ, гъодинан нилъеца лъалъан, чӀаран хургӀезабулеб бугунани, гьеб наслуялъ цинги вряд ли ин абула гурищха, гьелъ жодоца къварагӀлечӀеб жо гьаби, гьеб ккола исключение. Исключение кколеб. Амма жив-живасе жинди-жиндир гурони ургъелги гьечӀунани, жиндир рукъалъул гурунани миллатги гьечӀунани, цо къоялъ доб киназулго рукъубе щун батула, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо жакъа нилъ ругеб темаялдасан. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги щиб гьабизе, нилъ рукӀине битӀун, нилъеда исламияб дин бичӀчӀулеллъун, жакъа къоялъ бугеб унти гьеб. Дие ще, дуе ще. Дирги дурги ватӀаналда лъугьулеб жо квешлъи диеги дуеги гьечӀого лъие гъо букӀине, Китаялда вуго китайцасейищ гъо букӀин? Гурищ бугеб? Цо тӀоцеве русуцуяв вачӀула, цо гӀабдалмахӀлъи хӀазе, цо идеологияги босун, кӀвар кьоларо гӀадамаз, ахиралда цуясде бахула досул вирус, хадуб цинги кӀигоясде бахула, хадуб лъабгоясде бахула, хадубцинги доб росдал 30-40 чи хун ватула, цинги хацу 15, 20, 30 лъимер дуба къватӀи батула, цинги къватӀиса даб жанибе кӀиго бачара маха шукру-рецц абула дов бачарасе, доб щинаб жо гьабизе ккелароан гури. Авалалдаго доб искра баккара махалъго кинасго цуяс лъин тӀун, цуяс хӀатӀман дов сун ккезавун букӀаран ккеланде, кидавцин кколароан дав. Кидавцин кколароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги обществоялда гьуркьуб бугеб жоялъул ургъел кинасего букӀине ккола.